Everybody dey say Tiwa Savage, Tiwa Savage. Na she start am. Abeg, make una leave her alone. No be she start am. Make una leave her alone. Hello everyone, my beautiful people, my wonderful family. Good morning, good afternoon, good evening. Depends the country you are watching me for. Na me, una sister, una lady, una friend, Edith K Family TV. I am back again. If you know you are not subscribed to my YouTube channel, please kindly subscribe so that anytime I upload a new video, you will be the first person to be notified. As you do that, may Almighty God bless you all abundantly. All my returning subscribers, may God bless you all, and I really appreciate every one of you, those that support me, those that share my video. May God bless you all. Thank you very much, my wonderful people, my beautiful family. In this my channel, Edith K Family TV, we cook in this channel and we still iron some matter in this channel. That is what we are doing here. Edith K Family TV. Thank you for your understanding. May Almighty God bless every one of you. My wonderful people, about our sister, our lovely sister, our beautiful sister, a sister that Nigeria used to proud, Tiwa Savage. We are going to talk about her today because since all those while, people have been saying different, different things concerning her. Abeg, my wonderful people, make una leave her alone. No be she start am. No be she start am. Instead of make una dey encourage her, una want to kill her. If una kill her, na who go dey sing for una? I love her music. I love the way they do. People love you, my lovely sister. Don't let anybody talk weigh you down. Don't let anybody talk bring your career down. Stand as a lady you are. Stand, and God will stand by you. Nothing wey person never see for this life. Nothing wey person never see. Wait, no my me, my can save her. Wetin you never see, you never waka reach there. Abeg, my sister, no let this their talk talk, no let am weigh you down. No be she start am. Wa mo yere yo talk. Tiwa Savage o. Na so, na so kpekus. Wetin? Kpekus na new thing again. All those people wey dey talk now, una no get am. All the men, na the kpekus wey una for come out, na be that one. Una get am. Una get wife for house. Make una, as una still dey respect una own wife, but make una still respect another person, whether no be your wife. Make una pray for her. Instead of to destroy her, to just dey carry the matter, they no wan let her rest. Wetin? She kill somebody? No. No. Una leave her alone. Wetin we suppose to dey do now na prayer. Then we suppose to take dey encourage her. We suppose to dey pray for her 24 hours so that she will stand again. No be she start am. Because na famous lady or what? Why you people are just want to bring that girl down? I know by the power of the Almighty God, nobody will bring her down. God has already lift her. I mean, make we dey pray for her. She need our prayer. She need our support. And Almighty God will be backbone. He will strengthen her. She will not fall. Her career will not go down. Because there's people out there that still love her. I'm one of the people that love her. I love her. I love people that are strong o. Please, my wonderful family out there, please, make we rest for this matter. Instead of to destroy, I just dey pray for her. Say, God, God, bless that lady. God, empower her, strengthen her. Na prayer she need for our hand. She need prayer. E no need all those things, abeg. You no need am. I know wetin just come out for social media. Everybody, anything wey just happen, especially famous people, they will just like to use mouth take bring them down. No, it's not supposed to be like that. We are children of God. We need to pray for one another. Nobody wey no dey make mistake. Everybody dey make mistake for this planet earth we dey so. Every born of human being, we dey make mistake 24 hour. You can correct your mistake when you make mistake. I know she has learned for her mistake. I know it will never happen again, but we have to pray for her. We have to pray for her. She need our prayer. She need our support so that the devil will put to shame. And whosoever that do that, I don't know, but God Almighty dey see. Please, my people, make we dey pray for her. Make we no just dey condemn her. Na so e be o, na so this one be o. That one no make sense. E no make sense. As a child of God, as a child of God, as a child of God, we suppose to dey encourage her with the word of God, so that that mistake will not repeat itself. Instead of to be destroying her, to be saying different different things, no make sense. Nobody for this life wey no dey make mistake one thing of the other. Nobody. You wey dey condemn her now, na so, na so, you don make mistake too. If no be this side you for make mistake, there's another way wey you still make mistake. Tiwa Savage, everybody love you. Move on with your life. No let anybody stop you. Don't let anybody use their mouth take stop you. Don't let anybody stand and you will be, then you will be regretting, say, "Why I do this?" There is nobody wey no dey make mistake for this life. People love you. I love you too. I love you. I'm one of your fans wey love you. I love somebody that's strong o. A woman, a lady that's strong o. Have a zeal for God. Have a zeal to strong o, to make wealth. Abeg, make we rest for this matter. Instead of to dey condemning her, make we pray for her. She need prayer. She need prayer. She need our prayer. She need our encouragement. Make we dey encourage her. Use the word of God to encourage her. Or you pray for her. Intercede for her. There is nothing devil cannot do. Devil can frustrate, but they cannot frustrate her. Please, my people. I say, make we come still, make I still bring the matter. Make we come still talk about this issue. Make we still chook our mouth. No be everything wey just come, everybody go just carry am o. Instead of make dem dey encourage, dem go dey just dey spoil everything. It's not good. It's not supposed to be like that. Everybody born of a human being always make mistake, one thing or the other. Nobody is above mistake. Nobody is perfect. Nobody. It's only God that perfect. Be you anything o. Be you a lawyer, or be you a man of God, or be you a judge, or be you a whatever. You can make mistake. Nobody is above mistake, my people. Abeg, make we dey pray for her. I know God Almighty will strengthen her. Her career will not go down. Her career will not go. We know that her career will not go down. God already ordained her career from above. Make we just continue to pray for her. She need our prayer. She need our support. And with God Almighty, everything will be okay in Jesus' name. No matter how the devil will play their trick, she will stand. Nothing will bring her down. In the name of Jesus. We love you, Tiwa Savage. Everybody love you. Don't let this nonsense thing weigh you down. Nothing wey they never see for this life. Nothing. Don't let it weigh you down. Move on with your life. Begin to zobobo, eh? Move on. Let the enemy put to shame. What do you think in this my wonderful message, my lovely people? Leave your comment down below in the comment section. And I will see you guys in my next video. Don't fail to share this video to your community, to your WhatsApp contacts. Don't fail to share it. As you do that, may God bless you all abundantly. Thank you very much, my wonderful people. And I will see you guys in my next video. I love you all with the love of Christ. Bye bye.